Microphone ba? Sabihin daw niya nasahin. O, mag-imo na siya. Uy, nasa na promotion! Mo, diyo na kita na, ako na. Saan niya? Iyak na. Ay, ang ganda kay ano dyan, kay Grace. Tissue? O, sabihan na lang kung bakit nalimuhat yan. Tissue? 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 Yang rising, dining, ding, dining. Oo, sus ka nang minsan ni Sarah, gikan to din taon nag-birthday. Ang minsan sa bisig, gikan sa time na. Oh. Yan, kay Oo nga, Grace. Grace. Oh, asa ka diha? Asa man ka diha? Pangita diha. Pangita diha. Uy, baka mong linggo mo na diyo. Naka dito mga naong tato. Ano mo niya, oh? Butterfly. Dili mi na ba din? Uyog! Abo yung day, alam mo. Naghawayan. Ganani ko sa ako kay nagdakog cake. Igan kay ka dyan, alala. Awa-awa si Kuan Granny. Tadawa ko yan si Granny. Kuya, nawayan, nawayan. Ano? Wala din niya nahihila! Lagi, bachita. Basta lang! Ida siya ubasa kay mga hila ko gusto. Ay, so kasi nung gano'n yung magbasa. Very creative. Makahila kog popcorn. Si Tinoy. Nagkaluya! Nagkaluya mo ka, oy! Muto na sipo ni Tinoy. Nagkaluya mo Sila sinamumbangan. Tumumbangan. Tumumbangan. Ay, salamat apil ko sa video. Ano sa upe? Tumagbangan. Apil ko sa video, tumumbangan. Siya ubasa. Si Dick na magbasa. Ako na basa para kang si, ha? Kaya dito kini siyang message. Ang adunahan sa Cebu, apelido ha. Una sa tanan, sa di pa nako tapuson, pahayag ko akong Presto, gibati. kalihog. Sa imong sumad adlaw na tawhan. Presto ko no. Nagpotong! Uy, sige lang. Sige lang! Gamay lang, day! Gamay, Jigger! Translate. Ako napasalamaton nga nakabaton. Ako nagpasalamat. Nakabaton ko na siya og baktin. Usama nimo nga higala kay bisan pa man sa akong pagkatiguang mo. Ay, niangkon, dali ra sukon. Dali ra panumbalingon, bilid nako nimo gamay ra taligas edad pero di gamay jud ka. Good kay naka-move on, dayon ka na wala na hurot ang tanduay. Ay, ya hehe. Duha ka hehe. Happy birthday niya. Enjoy. Next. Ako masahon? Oo, masahon. Sus, uy, imo kay mo isildog taman. Yan na mo sa. Ayaw lang ka naman isa. Ayaw Ano na lang mo? Imo pa masahon. Kanara masubos. Oh, happy birthday, happy birthday. Now, for many people, the word girlfriend is just a sequence of letters. For me, it is the source of happiness and strength because of you. May all your wishes come true. Always remember how much Nakapresto you are yan, loved and appreciated by all of us. You deserve all the good things that come our way. Happy birthday. Sabi na ko, happy mansari niya. Next! Si Christine. Yara kay Yelo, may tanakita mo. Ikaw, di ka nabasa sa mga. Hindi naman siya. I have 3 wishes for you on your birthday. Pag-ana. Maminyo ako ka. First, I wish that this birthday teaches you something new and beautiful. Second, I wish that you have a day that A you'll day new remember and forever beautiful. with a smile. And third, I wish that such days keep coming in every single day. Okay. Mukar. Ang sakit patay na. Iwashing na din. Si Din. Oh, kaya na ako. Pwede continuation na akong masahon. Continuation na may nakita. Ay. Si Inday. Wala na sa happy birthday na nakita man. Makita na ako masahon. Kanang kang Sara may basaha. Kani kay Ikuan. Kanang kang basara kay Tagalog makasabot si Jello. Ako'y may isang anghel na sa buhay ko'y pumapapel bilang kapatid, kaibigan at gabay sa isang makabuluhang paglalakbay. Sa pagtahak ko sa ibang parte ng mundo, ako'y kanyang tinanggap, hinihigay at natulungan. Sa lahat ng bagay makabuluhan man o hindi makabuluhan,
Isa siyang biyaya na sa akin ay laging nagpapasaya. Yeah. Mahal ko siya. Mahal niya ay iba o hindi mo. Kaya sa espesyal na araw ng buhay niya, hiling ko sana lagi siyang masaya. Malusog magalaan! At marami pang biyaya ang matanggap niya. Meron ba ng biyaya? Ang hil ko. Mahal kita, maligayang bati sa kaarawan mo. Sawa. Ito sa akin. Baru pag nakita. Kani, happy birthday, buti-buti. Baru makita. Mukarzad. Wala yun na, wala pa nakita. Linggungan. Kapag isip ba sa happy birthday ha? Dagang happy birthday. Baru ko. 6:36. Ako nakita. 36. Kung makita na akong message. Ala, basahon? Ayun na lang. No need. Basahon na. I wish you more happiness and blessings to come. Just want to say that many people enter in Your life with a specific purpose and they choose to stay, others may not. Those people who stays with you choose to accept and love you of who you are. Stay cool and kind always. Thank you for being such a nice friend. Today is your birthday. Enjoy the life. Live life to the fullest. Forget all the heartaches. Replace it with a big smile. We love you always. Kapag, oh, stay cool and cooler. Basta mo din mo din. Basta mo natin message. Wala ko yung message. Dali, paano na araw? Ikaw din ba? Happy birthday! Paano na araw? Sorry, happy birthday, your butintin! Happy birthday, So, your your butintin! Uy, labot! Ganun na, sumpay mo lang wise ka. Happy birthday, your butintin! Bisan sige ko pangasaba ni mo, love gihapon ko ni mo. Well, thanks for that. Sam, di man maklaro. Gusto ng glasses na. Dili man kay Red niya, love. Dili The kay day Red, our wala siya, paths love. crossed for the first time is the day I'll never forget. Hopefully today is the same for you. Happy birthday, Butintin. You deserve all the good things that will come your way. Ano na araw? Bisan ba tungol sad ka usahay, love gihapon sad ta ka. Kasi katawa Forget din. the past, look forward to the future for the best things are yet to come. Asa si Future? Sige lang, masulat ah. Stay sweet as you are. Bahala og sana siya. Tituron. Words alone are not enough to express how Don't happy ever na siya ha? you are celebrating another year of your life. My wish for you on your birthday is you are and will always be happy and healthy. Don't ever change. Hinaot dili ka mausab, bahala mausab ang lawas, basta ang batasan maulang gihapon. Oh, sige, naklaro ka. All we need in life is good family and good friends. With you, I can tell the difference. Happy birthday! May all your dreams come true this year. May you have many more birthdays to come. More blessings and good health always. The Simply You. Happy birthday, Putintin. We love you. It's us, Nanay and Papa. Our birthday wish for you is that you continue to love life and never stop dreaming. May beauty and happiness surround you not only on your special day but always. Nanay and Tata love you. From Nanay and Tata. Napaisod din. Asa? Wala, ah! Wala na. Wala na, bumbaw. Iso na na. Nakainday! Ayun na na, uy! Di na maukang. Wala ni Duta. Ganun ko basa. Sige daw. Maria Tits, Maria Cristina Rama. Although we don't have much time together, but still I'm so thankful because I get to know someone like you. Someone with a good heart. English lecture. Someone we can rely on. A stranger at first, but later become Kasi lalaganas. our kuya, ang kuya, magwapo. Always remember whatever life brings ahead, always choose to be happy. Enjoy and love life. Love life ko na.
Umalis na si